every single voice ku bo ta skucha den nan. Apart di Niro di mes, Niro ta un Niro tin un voz ku ta yun hende no por dupliké. Pero sí man, atrobe algo diferente, algo ku ta kategorisá ken ami ta, ken mi ta representá semper. Tur hende ku konosé mi sa ku mi tin un CV, un portafolio basta amplio. Mi a kuminsá den e mundo di e mundo di fashion, despues mi a sigui pa bai mi a hasi un tiki televishon tambe. Uiteindelijk mi a bai hasi mi pashon mes. Ku ta muziek, ku di for chikito ta e koi mi tabata hasi, playback na kualke fiesta di famia, noem maar op. I despues di un tempo, ban pone, no kortiko, pero tampoko no dje largu, pasobra mi ta bisa tòg mi a keda viviente den den social media aki aya, pero ban pone asina aki. M'a tuma mi tempo, bai studia bon kiko ku mi ke hasi. Obviamente mi ta residensia aki na Hulanda wor aki tambe. E ta full un otro style. Nos ta seis ora apart bo por bisa. Sin konta esun ku nos tin ku biaha den avion pa nos yega bai bin bek. Pero den todo kaso ruman mi ta den un bon vibe awor aki. I mi ta kere esaki ta e momento pa mi reintroduce mi mes den farándula, pa loke ta trata entretenimento i sigur muziek man, ku ta mi pashon. Tremendo Tyron. I atrobe mi ta kere ku e ta bon pa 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 por menshoná i pone énfasis tambe ku e kansion kinan atrobe ta un afrobeat i bèrdat afrobeat ta kresiendo mas i mas i mas no solamente riba radio pero den nightclubs den eventonan tambe pero Ora bo scucha e cancion enan bo sa ke ta un cancion di Tyron de Freitas. Anto esei ta algo great tambe locual cu bo a hinke den otro zodanig cu hey, manera cu e cancion cuminsa, manera bo cuminsa cu e stem di bo cuminsa sona ya bo sa caba cu ta Tyron ta esun cu ta tras di djele. Sigur cu si mi ruman. Atrobe e ta un mi mesun composicion, mi mesun fantasia, ban pone asina. Obviamente cu e e. E guia i e idea primariamente a sali for di Niro. Mi tin ku konta bo ku e kantika aki tin un kan e ta un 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 kanshon ku ta hopi speshal pa mi. Pakiko? Paso e ta un kanshon no solamente ku e tin. Un, un persona, un personahe, un legendario ku for di chikito mi ta krese ta admirá masha hopi mes. I um, na varios okashon mi ta tin okashonnan pa presentá kuné, a kompartí esenario kuné. Pero nunka nos no a subi riba un track um, mare ku nos hasi awor aki. Anto, e, e, aparte di esei, e kanshon ki ta un kanshon ku tambe tin seis aña di eksistensia. El a kuminsá na Aruba. Desaroyá su mes kinan na Hulanda. M'a bin enkontrá un amigo di mi ku di infansia, mi ta, ora mi papia di infansia ta kuen di kleuterschool te zesde klas, ku ta Dwayne Heemstad. Anto m'a m'a manda e idea ku mi ta tin, ku Niro tambe tabata sa di dje obviamente, i mare ke el a skuch'é, e di, no man, ban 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 drenta studio. Na mi na mi un par di dia y den dos dia si mi no ta hera e ta tin full e resto di fantasia ku ta ku bo ta skucha y bo por aprecia awor aki. Tremendo ruman y atrobe nos por aprecia un bon produccion hopi zuiver mes hinga den otro atrobe pa bien pago esaki tambe anto mi di no nos bo perde oportunidad pa nos combersa un poco Siña un tiki tambe di locual cu ta e tremendo exito ki nan tambe, Tyron. Awor e pregunta riba tur hende nan cabes pasobra ki Remy, ora cu algo sali asina ki hende mutra ey wara wara kico tin mas? Tyron de Freitas, kico mas tin na caminda pa locual cu ta bo mes awor ki nan cu bo relaunch bo mes como locual ta e artista ki nan bira tempo of e artista e cancion ki nan bira tempo bek? Mi ruman, E cancion mes ta papia riba su mes, bo sa, bira tempo bek. No necesariamente di bisa mi kier pa loke a pasa den pasado cu mi carera musical bolbe pasa, pero si mi lo kier perform sigur sigur live pa mi fanaticonan, cu no ta mi fanaticonan sino mi friendsnan. Paso di tempo cu mi ta milita den banda of como solista. E cariño cu semper m'a ricibi di nan, nan merece wa, nan merece. Y e biaha aki nos ta bay haci algo mas, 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 mas intimo. Bo ta bay haña un Tyron de Freitas, obviamente hopi mas madura. Maar bo por wak, awe mi ta sinta dilanti bo cu t-shirt man, no, cu sweater mes. Normalmente bo mes sa, de body shirt, e, e, e body fit pa nos ilustra e, e, e trabou duro den gym cu nos ta pone pa nos salud. Pero si man, mi ta bay trece algo, algo, algo hopi dushi, hopi dushi, un otro vibe man, un, un, y mi ta kere e, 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 e parti di Tario de Freitas ki ku tur hende ta bai konosé djawo pa dilanti ta un parti, um, mare bo bisa kaba madurá, pero tambe hopi mas artístiko, um, uh, y ku esei mi ke bisa, um, mi kantikanan ta bai ta di mi. Bo komprendé ki mi ke men? Um, no di uh, Piche ku Jan a skibi pa mi. Um, e kantikanan ta di mi, ruman. Di mi, um, sa ki ta Tyler de Freitas, e, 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 e artista, pero e artista di berdad. Bo komprendé? No, e, e, e guy ku ta haña un komposishon anto e di ku hasié Maria ku nan a dun'é pa hasié. Sino aki ki denan I mi ta mari bo mi a bisa na kuminsamentu di entrevista, bo ta sinti e tambe, no? Ku e ta, e ta mi trademark. No, tremendo. Asina mi ku bo ta sinti ele, Tyron, ke men se ta nifiká ku tin kosnan sumamente interesante pa bo na kaminda. Tyron, atrobe, ne bo tin kosnan nobo kinan ta bo kas manera semper. Dus nos lo tende di esaki. Mi ta laga espasio pa invitá Aruba kompleto pa nan por sigui solisitá E canción ki nan bira tempo bek ya ki nan Aruba la dal duro. Asina ta e espacio ta di bo ruman pa bo invita Aruba completo. Bon, prome ku tur kos Brian, danki pa e oportunidat mi ruman. Bo sa ku mi ta konsidera bo un di e realestnan. Bo ta semper un guy open minded, kla pa yuda tur hende. Dus mi ta gradisi bo man semper p'esei. I n'e fanatikonan, Boso a pidi p'e, paso mi ta ta haña semper inbox den ketu bai. Ora ku mi hasi mi weganan riba den den mi status ku mi story ke kos den ki dia bo ta bin bek? Ai no, bo no tin bo no tin nada den mas, etcetera etcetera etcetera. Well, esaki ta djis e komienso. Mi plannan ta sigur. Ban lag'é, ban lag'é gewoon asina. Ban lag'é asina y ora e pasa, Brian, ban pone asina. Soon mi ta bai ta live den studio cu bo, mi ruman. Pasobra nos tin un live session pending, right? Nos tin un live session pending, mi ruman. Nos tine ke ben ta kina mester ta. Traha lugar pa mi si, pasobra nos ta bin armá. Completo. Bo sa caba ruman. Tyron, asina ki tambe nos ta rond tafel igual di entrevista. Mi ta warda bo kina ruman, kere mi. Den studio nos ta warda bo very soon tambe. Y nos ta keda pendiente pa mas ku bo tin na kaminda. Kinan ta bo kas. Asina ta danki p'e rato tambe pa asina ki bo por a habri un espacio pa nos por kombersa riba e tema di bo. Masha masha danki ruman. Un saludos di tera friu na boso tur. Ain't nothing but blessings, good vibes and uh, let's keep make making good music uh, to make people happy, man. Because this world really, really needs it, man. Man, tremendo. Thank you. Thank you for joining us, Tyron. Esa, esey ta Tyron de Freitas.